Karesi Bey, Osman Bey'i nicedir tanırım. Asidir. Dediğim dediktir. Ama konuk olduğu yerde bunu yapacak bey değildir. Bunu yapan o değildir Valide Sultan. Yeğeni Aktemur, damadım Uslu'yla önce tartışıp sonra da geceleyin onu... O yapmadı. Bunu yapan haini bilirim. Niyeti sizleri, niyeti bizleri fitneyle böldürmektir. Ta içimize kadar sızan bu hain şu an yanımızdadır. Kimdir Valide Sultan? O hain av olmaya bile layık değilken avcı olmaya kalkan bir soysuzdur.